semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Oke, di sini aku akan ngebahas masalah kehamilan lagi ya bun. Sesuai dengan pengalaman aku kemarin. Nah, apa ya, yaitu cara mengobati flu dan batuk pada ibu hamil tanpa obat. Ya kalian tahu sendiri kan, ibu hamil itu gak boleh sembarangan meminum obat tanpa ke dokter. Karena tanpa ke dokter, obat yang diperjualbebaskan itu sangat berbahaya buat janin kita loh bun, tanpa resep dokter. Kemarin aku itu mengalami flu dan batuk karena di saat pandemi kayak gini ya, aku itu agak takut ke dokter. Jadi mendingan aku mengobatinya di rumah saja dengan bahan-bahan alami. Dan ini sesuai dengan pengalaman aku sendiri. Mungkin kalau dengan mengobatinya secara alami itu agak lama ya bun, dibandingkan dengan obat. Jadi aku meredakan flu dan batuk itu dengan bahan-bahan alami. Insya Allah bun sembuh. Cuman memang sih agak lama. Aku juga kalau flu itu cepat ya bun ya, selama kalau nggak salah 2 hari aku sembuh. Tapi kalau batuk, karena kemarin aku batuknya berdahak, agak lama sih, sekitar 1 minggu. 1 minggu aku langsung sembuh dengan obat yang alami. Jadi bunda jangan khawatir ya. Kalian bisa lihat sendiri kan, aku sudah sembuh. Alhamdulillah, fluku sudah sembuh, batuk juga sudah sembuh, dan kondisi aku sampai sekarang itu kondisinya sehat. Dan aku gak ngalami flu lagi dan batuk lagi. Dan obat ini sangat ampuh loh buat ibu hamil yang takut ke dokter di saat pandemi kayak gini. Jadi kita mengobatinya dengan bahan-bahan alami. Apa saja sih bahan-bahan alami untuk meredakan flu dulu ya bun? Nih aku kasih tahu buat yang flu dulu, yaitu siapkan segelas air hangat dan minyak kayu putih. Kalau bunda nggak suka minyak kayu putih, bunda juga ganti sama minyak telon. Tapi kalau nggak suka keduanya, bunda bisa aja pakai air hangat aja. Lalu bunda teteskan ini 1-3 tetes ya bun. Ini sebagai contoh aja. Jadi bunda masukin minyak kayu putih ini ke dalam air panas ya, ataupun minyak telon. Setelah itu bukan diminum ya bu. Ingat, ini bukan diminum, cuma dihirup uapnya saja. Jadi bunda hirup uapnya lewat hidung, keluarkan, hisap lagi melalui hidung. Lakukan itu 15 menit. Dan insya Allah reda ya bun ya, sembuh. Aku sudah mengalaminya ya, 2 hari aku langsung sembuh pakai air hangat sama minyak kayu putih ini. Dan bunda jangan khawatir, minyak kayu putih sama minyak telon ini itu aman banget buat ibu hamil. Tapi kalau bunda nggak suka pakai minyak kayu putih ataupun minyak telon, air panas aja udah cukup. Cuma terus bunda hirup uap air panasnya saja sampai 15 menit.
Jadi bunda lakuin pagi sama malam, insya Allah sembuh 2 hari. Nah itu buat flu, dan ini adalah untuk batuk ya. Jadi obat ini bisa meredakan batuk kering, batuk berdahak, maupun batuk yang gatal ya bun ya. Nah kemarin kan aku cuma batuk tuh, terus memang pakai bahan-bahan alami ini emang agak lama ya. Yang kemarin aku rasain itu 1 minggu aku bisa sembuh. Jadi beda dengan meminum obat. Ya bunda tahu sendiri kan, kalau ibu hamil itu dilarang banget minum obat kecuali harus resep dokter. Nah ini bahannya ya bun, siapkan segelas air hangat ya bun. Kira-kira seperti inilah, jangan terlalu penuh ya bun ya, karena ini kan buat mengobati. Kalau misalkan airnya penuh segelas gitu, itu bukan mengobati tapi buat minuman. Oh no. Nah ini sebagai contoh aja ya bun ya. Jadi siapkan air hangat seperti ini, ukurannya ya sedikit aja. Terus bunda siapkan lemon, karena aku nggak ada lemon, ataupun jeruk nipis karena udah habis ya bun ya. Siapkan aja 1 buah lemon ataupun jeruk nipis, dan gula merah. Jadi gula merahnya secukupnya. Jadi misalkan ini air hangat, lalu bunda kasih perasan jeruk lemon ataupun jeruk nipis. Nah sudah masuk, misalkan udah masuk ya bun, terus tambahkan gula merahnya itu sekitar setengah sendok makan aja ya bun. Terserah sesuai selera bunda, mau yang agak manis maupun agak asam, itu sesuai selera bunda. Nah pasti dong warnanya coklat ya. Ini misalkan aja karena bahan-bahan yang tadi itu udah habis ya bun ya, jadi ya sebagai contoh aja. Nah setelah itu, setelah jadi, bunda minum air perasan jeruk lemon ataupun jeruk nipis ditambah gula merah. Minumnya pagi dan malam setiap hari. Bunda jangan khawatir, air lemon sama jeruk nipis itu bagus banget buat kita sama janin kita, apalagi gula merah loh bun. Jadi itu aja sih bun, simpelkan obatnya, bahan-bahan alaminya mudah didapat di rumah. Lakukan ini sampai batuk bunda reda ya. Kalau sudah reda ataupun sembuh, bunda langsung stop aja. Nah itu dia cara mengobati flu dan batuk pada ibu hamil secara alami. Mudah kan bu, simple, dan bahan-bahannya murah lagi. Semoga bermanfaat bun. Oh iya, bahan-bahan ini apa sih namanya, bisa juga buat orang-orang yang gak hamil juga loh bun. Oke, sekian dulu ya video aku. Semoga video aku bermanfaat buat kalian, dan jangan lupa like and subscribe ya di bawah sini. Sampai jumpa di next video. Bye bye.